Galo go ashkur Rabbana ashan huwa kevin kolo rija fi bet, wa ya ase huwa rija fi bet. Da naakid le kulu zol fi mahal da. Gal kan al kan ma bi aruf Rabbana, kele aruf gal Rabbana fi. Amen. Nimra 2, ita daiman lo bitanadil fil hak, al hak de biharirak u biharir gairak. Yes. Amen. Amen. Nimra 3, ana der naakid le itakum kulu gal ana ma inkasarta. Yani ana ma kasoro. Amen, amen. Ana lisa gawi zai al itakum bi aruf. Amen. Ana dakalu fi siyasa asan kalam ta shab. Amen. Amen. Ana ma dakalu fi siyasa asan akil. Ana Maulana. Ana bi shtagal shugul ta ita Maulana, ana bi akulu. Lakin ana dakalu fi siyasa, u fi hizib ta Haraka Shabiya li Tahrir Sudan. Asan ana amin gal bi sot siyasa, nina lazim bi wonusu hagiga, u nina bi amulu hajat al kwes le muwatinin. Amen, ya Rab. Wa ana aju shukuru itakum kulu le salawat takum le ana zaman ana fi mahal al ana ja mini fogo. U sahi zol al gi wonusu gidam takum de, de ma bahati, de Kalisto adil ya. Amen. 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 Yani, gabil ayam ana kan ma kutu gal sahi ana bi ja geni zede. Lakin Rabbuna afkar to bi futu ta nas kulu. Amen. Ana bes der nashajakum innu kelikum be wataniya. Amen. Keli zol ma yansa wataniya fi gelba bito. Nationalism is very important. Kelitu tahibbu nufuskum zai ma Allah bihibbakum. Amen. Zaman Rabbuna kalagu anna, kalagu anna gabail asan nihna binataarafu, sa? U nina zatu asan nina bi ish sawa. So nina ka Junubin, Junub de bishilu nina kulu. Wa asan bishilu nina kulu, nina lazim bihibbu badun. U nina bi ish fi wahda fi nus tana. Amen. So kan beled de nina geni ma iman gawi fi Allah, nina ma bi amulu hajat batal le badun. Fa lela ma yom ta kalam. De yom ta shukur. U kaman asma takum le ana asan kila ana shukuru hukuma asan biku ana. Amen. Ita gali sahi zol fikum ma bi gul shukran? Kede shukran ya. Ana bi gul shukran mini le rais bitana Salva Kiir. Asan de wo ya kutu ladi fi kwana. Amen. Amen, amen. Wo bi stahik bi gul wo ida. Amen. Fa shukran le jatakum. Ana ayam de bi kun fi gaid, bi istakbilkum, bi selim alaikum. Rabbuna bi saaduna. Jisim al itakum gaid, kanu weak wala kanu kef kef de, Rabbuna bi saadu. Amen. Wo bi sala. Amen. Wo bi sala nafsu. De haja basit. Fa zai ma itakum aruf, saha tai ma kwes. Ya diktor ja. Let me attend to the medical doctor. Yeah, yeah. Asan ana bi ayin kalam ta saha bitai kef. Lakin de bet bitakum. Salawat takum Rabbuna asuma. Wa Rabbuna bi bariku Junub Sudan. Bi bariku kada ta Junub Sudan. Wa nina bi ish fi salam. Wa nina bi ish fi wahda ma baad ka shab ta Junub Sudan. Shukran.